الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. АлхьамдулиллахӀ, оцу Далла хастам бу вай бусулбанаш кхоьллина волчу. АлхьамдулиллахӀ. Вай оцу Делера гечдар лоху вайна, Цуьнгара гӀо а лоху вай, берриг а болх Цуьнга а дилла вай. Вайна гӀо даза да ма вац, АллахӀ воцург. Цуьнах тешарций вай бусулбанаш хуьлуш ма дац, и бакъдарций бай. Цундела, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу оцу некъа тӀе вай нисдина волчу. من يهده الله فلا مضل له, Дала Ша нисвинарг, АллахӀ Дала боху иза, и тило да вац шуна, амма Ша тилийнарг боху АллахӀ Дала, и галваккха а саг хир вац шуна. АлхьамдулиллахӀ, Цо вай нисдинчу. Уггаре вайн коьрта дерг даларна гергахьа, бусулба долуш далар ду, хӀунда аьлча дуьне цхьа кӀеззиг вайн совца меттиг бан йина йоцу дела. Кху дуьнен чуьра арадовларна гергахь, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш валар, иза ду-кх вайн уггар деза дерг, хӀунда аьлча Мухьаммада, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ма аьлла: ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, и бахьа тӀаьххьара шен дош долуш велла волу бусулба стаг ялсамане гӀур ву-кх иза, иншааллахӀ. Элчано боху Мухьаммада, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, садикъул амин, бакъдерг дуьйцуш волу, тешаме волу Мухьаммада боху, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цунна уллехь гергахь хиъна Ӏаш волу Абу Зарр ал-ГӀифаричо боху: «Я Мухьаммад, даккхий къинош дина хиллехь, гӀур ву иза ялсамане». ГӀур ву иза, Абу Зарр. Нагахь санна лечу хенахь, ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, АллахӀ цхьаъ веш веллахь, ялсамане гӀур ву иза, Абу Зарр. Я Мухьаммад, цо стаг вийна хиллехь, хӀун хир дара? Я Абу Зарр. Я Аба Зарр, нагахь санна лечу хенахь ла илахӀа иллаллахӀ бохуш веллахь, ялсамане гӀур ву-кх иза, аьлла, юха элчано. Цо зинаш лелийнехь, кхин даккхий къинош хиллехь, тоба дина а волуш, лечу хенахь ла илахӀа иллаллахӀ аьллехь, я Аба Зарр, хьуна лаахь а, ца лаахь а, АллахӀ вохуьйтуш ву-кх ялсамане. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀ вайца къинхетаме ву. Вайна кхайкха а ма вац АллахӀ воцург, вайна деха а тӀетовжа меттиг яц шуна, и АллахӀ воцург. АллахӀ Дала сурат Ал-Ӏимран чохь ма боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ай, ийман диллина нах, боху Дала. Вайга боху Цо, алхьамдулиллахӀ, вай ийман диллина долуш. اتقوا الله حق تقاته. Шаьш кхерар хьакъ ма ду, АллахӀах кхера шу. Яъни, Делах кхерар хьакъ ма ду, маца кхоьрур ду вай? Делах кхерар хӀун ду? АллахӀан муьтӀахь хилар Делах кхерар ду, АллахӀан Ӏеса хилар Делах ца кхерар ду. ولا تموتن, Дала чӀагӀдеш боху шу, даллане ма лойла-кх, إلا وأنتم مسلمون, шаьш бусулбанаш долуш бен. ТӀаккха вайн тӀехь хуьлу Дала вайн тӀедиллина, шаьш бусулбанаш долуш бен ла а ма ле. أما بعد. Цул тӀаьхьа, лераме бусулба вежарий, хӀай Ӏакъида, ислам дин шайн лардеш долу хӀай вежарий, вайга элчано хӀун боху хаьий шуна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: إن أصدق الحديث كتاب الله. Баккъалла нийса долуш долу, бакъ долуш долу дийцар АллахӀан жайна ду шуна. ХӀун ду иза? Къуръан ду-кх иза. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Уггар дика хир йолу нийсо Мухьаммадан нийсо ю шуна. وشر الأمور محدثاتها. Белхашлахь уггаре а вон болх хӀун бу хаьий шуна? Динехь, Ӏибадат юкъахь ша-шегара наха юкъадохуш долу хӀуманаш ду. وكل محدثة بدعة. ХӀора стаг шега шегара Ӏибадатехь соввала хила иза, шен луучунна хила иза, Дала шена тӀедиллина доцуш соввала гӀертарехь, шена хетарехь дика ду моьттуш, АллахӀа тӀедиллина доцуш долу хӀумангахь керла хӀума юкъадаккхар ду иза, иза бидӀат ду, керла даьккхина хӀума ду иза, وكل بدعة ضلالة, хӀора ша-шегара юкъадаьхна долу хӀуманаш уьш тилар ду шуна, وكل ضلالة في النار, хӀора тилар меттиг, йоьрза меттиг жоьжахати ю шуна. АллахӀ Дала лардойла вай жоьжахатех. Таханле вай дийцар хир ду, иншааллахӀ, хазачу гӀиллакхах лаьцна, тӀаккха вай ийман муха хила деза, вай вовшийн мел гӀо деш хила деза, вай дерриг цхьаъ хиларх лаьцна дуьйцуш. Вай дегнийн юкъ буллина АллахӀ Дала вай вежаралла юкъадилларца. Мухьаммада хӀун аьлла хаьий шуна, хьай лераме бусулба нах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цуьнан цӀе яьккхича, массара а чӀогӀа салават дилла деза вай. ХӀунда? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀун аьлла? Уггаре шен умматах писа нах муьлш бу, шен цӀе йоккхуш хезча салават ца дуьллуш берш бу боху. Вайн дуьллу делахь а, хезча дилларал сийлахь хӀун ду вайн? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Мухьаммадан гӀиллакхаш хӀун хилла? Цо вайга гулдар хӀун хилла? Цо вайга хӀун аьлла хаьий шуна? Цо шен асхьабаш гулбина, уьш цхьаьний хевшина Ӏаш, ма хаза мажлис, ма хаза сухьба хилла церан. Уьш берриге асхьабаш хӀун олуш хилла, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа, асхьабашка хоттуш хилла, тӀаьхьабогӀуш болчу табиӀинаш шайна асхьабаш гича, Элча гинарш гичахь, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна уггаре дукха везаш мила вара аьлча, муьлхха асхьаб цунна юкъара хьаваьккхича, цара олуш хилла, ша вара-кх Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар дукха везаш. Массара а олуш хилла цунна цара. ХӀунда Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀоранна а шен хьакъ дӀалуш, цаьрца долу гергарло, вежаралла цунна чӀогӀа хилла дела. ХӀора стаг цкъа бен гина воцчу олуш хилла, ша вара-кх Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре дукха везаш, берг битина аьлла. Оцу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хӀун аьлла хаьий шуна? Цхьана дийнахь асхьабаш го бина, хевшина Ӏаш болуш, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара салам-маршалла дӀалолаш шен вежаршка. СубхьаналлахӀ. Хьовсийша, Элчано бохург шен вежаршка салам-маршалла дӀалолаш. Тахана хӀокху дуьнен чохь вай мел дукха ойла ярх, вай мичча дахарх, вай мел сийлалла хьалаяккхарх вешан къахьегарца, вешан Ӏилманца, вешан доьналлица, вай чехкалла майраллица, вай мел бахье ирх дахарха, цул йоккха сийлалла ю Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ваша ву аларалла. Яц-кх, валлахӀи. Цуьнан ваша хила, хӀокху дуьнен чу мел долу хӀума, хӀара дуьне, кху чохь мел долу шен ниӀматашца вайна гуш, кхеташ, гуш долу хӀара дуьне, цо шен ваша ву аларх хуьйцур дацара-кх вайна. Цуьнан вежаралла вайна довзахьара. Боху Элчано, Ӏалайхиссалам: «Баллигъу минни ссалам». Шегара салам дӀалолаш, боху шен асхьабашка, шен вежаршка. Оцу меттехь асхьабаш боху: «Я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш дац хьан вежарий? Ахь муха боху тхоьга салам-маршалла хьайн вежаршка ло, тхо дац хьан вежарий?» аьлла. Шу шен асхьабаш ду, боху. Шу шен накъостий ду, доттагӀий ду шу. ТӀаккха хьаьнга ло шаьш, хьан вежарий муьлш бу аьлла? Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шуна тӀаьхьа богӀуш, шуна тӀаьхьа богӀуш, къематде даллалц, ла илаха иллаллахӀ олуш, шен манхӀаж тӀехь мел верг шен ваша ву шуна, вай ду-кх уьш, алхьамдулиллахӀ. Тахана цул доккха ниӀмат хааделлий шуна? Мухьаммад вежарий ду-кх вай, алхьамдулиллахӀ. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.